Mae Pob Uncorn yn Hoffi Enfys. Tapad. Gan Emma Adams a Mike Byrne. Wedi'i gyfieithu gan Gwynne Williams. Mae Uncorn, fel y gwyddwch, yn hoffi sport a sbri. Gwenyn drws, actio neis, low botes medder i. Mi rydw i'n wahanol, a fel y gwelwch toc, dwi'n mynd fy ffordd fy hunan, dy chi i mewn am sioc. Achos, dwi ddim yn hoffi gwenu, dwi'n hoffi gwgyn gas. Dwi ddim yn hoffi pethau neis, sdim ots beth ydy i blas. Ac os am sbwylio enfys, wel dwi ar y flaen y ciw, a ffeidiwch meiddio sôn am blincin pŵ bob liw. Maen nhw yn hoffi prancio'n hirt trwy'r blodau ar y ddôl, neu orffwys ar y borfa yn sôn am bethau ffwl. Maen nhw yn hoffi persawr a dweud mae hwn yn fwyn, ond pan dwi'n ei sniffian, mae'n mynd i fyny'n rhywun. Pinc ydy'r lliw ffasiynol dy cariad, medden nhw, ond pan dwi'n clywed sôn am binc, dwi'n gweiddi stinky poo. Wel, mae fy chwaith bersonol i gryn dipyn bach yn uwch. Dwi'n dwlu'n lan ar ffasiwn sydd mor ddu a bol y fuwch. Ac yn fy stafell gysgu, mae'r llenni waliau to i gyd fel tîm mwyalchen neu ogof bwci bo. Pan dwi yn gwisgo dillad, mae'n myd i gyd yn wyn, ond does dim un o'n ffrindiau top yn gallu deall hyn, achos maen nhw yn hoffi peintio enfysau o bob lliw, ond dwi yn edrych lawr fy nhrwyn, does ganddyn nhw ddim cliw. Paentio blincin enfys i rheini ydy'r norm, ond fi sy'n cael y fedal aur bob tro am beintio storm. Maen nhw yn caredig, dwi'n hoffi gwynt a glaw, ond ydy hi'n gynhyrfus a therfysg mawr ger llaw. Maen nhw'n canu karaoke a chanu boogie-woo. Dwi'n encaru canu, ond ddim rhywun rhai a nhw. Pan fydd yr haul yn machlud a thwyllwch dros y byd, maen nhw yn mynd i'w gwely a cholli'r hwyl i gyd. Maen nhw yn gwisgo glitter o'i mwng i lawr i'w cwt, ond mae hwnnw'n cosi i ffwrdd â fo'n ffwr bwt. Ond wrth i mi wneud hynny, daeth i mi syniad sydyn. Mae'n syniadau ni'n anhebig iawn ond ydyn. Mae rhai sy'n hoffi mynd, ond oes, mae rhai sy'n hoffi dod. Oes rhaid i ni gytuno'n llwyr ar bopeth sydd yn bod. Na, fi ydy fi, a ti ydy ti, a dyma dwi'n ei ddweud, rhaid i ni helpu'n gilydd ym hopeth dyn ni'n wneud. Dim ots am storm neu hyrwen, heb sôn am bw pob lliw, cael ffrindiau sydd yn bwysig a bod yn ffeind a thriw. Bydd rhywun gennym wedyn wrth law o hyd, yn barod iawn i'n helpu yn llon a gwen i gyd. A dyma sydd yn rhyfedd, mae'n wir am bawb trwy'r byd. Mi rydyn ni'n anhebig, ond tebyg yr un pryd.